gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya, nalastawg ni Maribanang? Katuan mag... Ngam di mulatan idandanon kun kwa na Marimilyang. Ay saan, Mari? Jack Idanog. Agasam, nagduduma ti silag na nagpipintas. Sakit adapay ribon-ribon na. Amo ka, inutang naladagi chay. Kat? Sakit parisan na iti bestida kunamlan turista. Ha? Sakit ag sunglass pay. Ngam, ha? Utang topay mo lang, puwa. Na, adaya-dakas mo't iti dayta. Okay lang mo't Maray. Nang runa tanapintas ni Maribanang. Iso abagay na launay. Agpaspasikat kit di kunamlan asin o abak nang kat kapitan laang nilakay na. Manulaang ngay mo ti honorarium ni kapitan. Adda ka di dakas ngay naramid na ken ka. Takasla kaguram. Ay, Jack la magustuhan ti kinalastog na. Adda lang di tarubayan na. Ngam agbistida ki intain iti nagpipintas. Para balay na ti nagpipintas abistida. Nade ka lastoga. Ay! Wun maray. Wun maray. Nakakatkatawa talaga ni Maribanang. Ay! Agraraman nga men. Ay na, saan nga iso ti katawa ak Maray? No di kat sika. Nakakatkatawa ka, bakit? Dakkel gayam ti apal mo ka ni Maribana. Saan ko nga palan? Apay ko mga palak ngay. Ha? Nong ka! Nay, Marikwanan, kita umday ta sumungan. Nakabistida manin. Ha? Lastog at talaga. Nakasilag pa'y itinagpintas asilag. At dapay ribon-ribon ti silag na. Puwa. Bagay na mo ti silag akalugong na. Uray ti bistida na. Marikwanang, gumatangakban iti kaimasan at tinapay mo. Wan Maray. Mangpili ka kadagita naka-display. Sige. Daytoy Maray, 2 asupot. Kanayo namon iti gatas a powder. Daytay gatas a makatulong iti to lang, Wan Maray. Ado tilakok akasta. Apaya di nakpampansinan, Maribanang. Marikwanang, at to'y tibayad ko. 1,000. Ang jak alaan ng tisoklek, ta advance kon. Ngamen, umayak tumanan gumatang. Sige ta ilistak ti advance mo. Tapno amok to ti ikisay ko. Ato yan ti gatgatang Mare. Sige, Marikwanang, innakon. Apay kano day jay, Marikwanang. Apay akasla dinak nakita. Dinak pa'y pinansin. Nga uray pinansin ko mag. Ama nga, no di nakalakayat apansinan. Nakabistida lay tinapintas. Di na kon pansinan. Wah! Lastaw ka talaga! Wen anti, napintas dagita na pilim abistida. Okay lang dagita para ken ka. Ay, mabalin ka din nga utang lang, kanakan. Basta sigurado abayadam anti. Tasyak ti madaksan kini Mrs. Lino di kagbayad. Sapay 5 abistida. Wun, di kagdanag kaanakan, tagbayadak. Kaano ngay? Inton Domingo kan ikan ka iti advance alimagasaw. Alangarod anti, tay supot kon dagiti bestida yo. Ni banang-banangan day tamasabat ka. Nakabistida manun. Kan nakasilag iti ribun-ribunan. Ay, lumiklikak man lang. Dituyak man lamagnan. Tiyak kayat ang makasarita na yabanang. Pwa!
Ha? Lastaw! Apay, Marituyang, ada aya basol ni Maribanang ken ka, takunam alikliklikam. Diyan kaya tapansinin, Maray. Masurunak kan kwa na. Iti anyara saon. Iti panagbadbado na. Kunamlan asawa ti baknang. Ay unay kan, ay kat agkawas kamot a itikas, itikawas na. Buwan nga agpaysa. Ay sige man. Ha? Ti kunanan sa kajak kabailan ti agbistida iti kas iti bistida na. Nagado a bistida kijay balay. Ay kat usarama, tapno di ka palakas ta. Ay saan ko nga palan ni Banang Banangan. Masuruna na kenkwana. Ay, Marituyang, daytoy tilaglagipam. Awan ti rason, akasuron mo ni Maribanang, taawan mo't maday nga aramiden na ken ka. Ti kunam kit day, umapal kalaan ken kwa. Gapaw ta nagpipintas dagiti bestida na. Idinto ta sika ket duduan sa laang ti bestida. Anya dodwa. Kano nagadaw? Kaisuo mo nga roda. Tapno sardenga mo ni Maribanang, tawa mo basol na ken ka. Oh, adtoy, Maray. Ited ko ken ka. Bestida adinait ko. Ha? Ay, oh, kita man. Nay, ay, wow! Nagpintas mo ta na bestida. Ay, talaga ang nalaing ka dressmaker Kapad pa, daday tasuot mga bestida, Maray. Katuan, linabaak mo tenday ta, Maray. Ready to wear. Ay, alaman ta isuot kon. Ay, agdadait ka gayam iti bestida. Ay, katuan, Maray. Tapno makalakaak. Gumatangak laangan iti tela. Tasya kun amismo ti agdait. Sabagay, nalaing kang agdait. O di may mayatan ti kasta. Saan unay nagastos? Ay, alaman nga ron Maray, ta isuot ko na iti abistida, tapno agpada ta. Ay na, agyaman ak tamagustuha, Maray. Ni mat marito yang diada di tadalan. Ay, igaggagaranan sa ket ti lumabas, tapno makitak ti suot na abistida. Na. Ay, una yan day taabakit. Ang ay, bye-bye aklaang. Sakit adamot silag na anapintas. Kan adda pa'y ribon ti silag na. Ay, tinulad nak talaga. Agam ba? Bye-bye aklat ta. Jak pampansinan. Nay, nagmayatan Maribanang. Bagay kumot gayam to'y dinait mo abistida. Ay, umanay at talaga kanya. Medyo dakdakkel ti pamagem ngam iti siyak. Iso ani na yun naklatan ti inches na ididinait ko. Ay, medyo lawlaw basit. Ngam, ayos laang. Komportable at magisuot. Ay, agyaman akmat ata magustuhan. Manungay ti bayad na daytoy, Maray. Jak ipabayad, Marimilyang. Sagot ko ken ka. Uray ni Marikwanang, inikakmet. Iti kasta, agpapada tayo. Ken ikan kamot iti silag mo anapintas. Daytay adaribon na. Kas di ta silag mo? Ay katuan Maray. Ay, agpapada tayon kada Marikwanang. Ay, umun awan dakas na. Katagyaman nak karun ta sinagutan nak iti bestida ken nagpintas asilag, Maray. Ha? Da Marimilyang ken Maribanang ti adda di tatirsina ni Marikwana. Sakit na agpapada ti bestida da atalaw. Na nang gatangan da nga ta. Taapay ngagpa
nagpapada da. Sana kung nagtuloy di tatirsina ni Marikwanang. Marituyang! Umay ka dito'y Nakita kan, iso adi kan lumiklay. Nakita nakgayam ni Marikwanang. Anya nga ta. Umasidaga nga ta. Wano saan. Auntie Tuyang, adda ka manan? Umay ko nayunan tay utang ko abistida ka anakan. Ngam, adda pa'y utang mo at 3,000. Taninayunam iti 5 astilag. Tinutang mo iti abistida. Bayadak tulat ta. Kat umutang akmanan iti 5 pa abistida. Nagadumot tan, ante. Wen ka anakan. Jakla kaya ti paatiw iti kumari kalastaw. Ay, anyan, ante. Ay, di ka pa utangan. Agbayad ka pa'y. Binilin naktay boss ko asana kung ngagpautang. Ay unay ka na ya. Ala ka din ka anakan. Pautangan na kun. Bayadak tumulaeng. Alaman laangan. Ngam, agbayad ka, ante. Naungat tay boss ko. Amangan no anya ti aramidan na kan no di ka agbayad. Di kagdanag. Agbayada. Kasangay ko inton Sabado, Marituyang. Katangay imay ka dito ibalay, imbitaran kan. Aya. Ay una. Umaya ka. Agbistida akman iti nakapimpintas maray. Ay. Amangan nuko na ni banang banangan nga agpaatiwakan kwa na. Ha? Ay, saan mo't makikumkompetensya kan ni Maribana? Oo, anya katasanang. Ala, basta umay ka inton Sabado iti malam ta agraragsak tayo dito ibalay. Da kayo ti kasapaan nga imay, mga kumare. Inton madamdama pa'y kano dagiti daddo mga inimbitaran. Ay, wan maray. Ay, inay, aday tan ni Marituyang. Iso day ta sumungan. Ay na. Insuot yu at talaga dagita bestida nga inted ko Wen tap nagpapada tayaw. Wun, nagpintas tupay. Yahaw! Happy birthday, Marimilyang! Agyamanak, Marituyang. Nay, Marikwanang. Marimilyang. Nanggatangan niya kita bestida yaw. Insagot ni Maribanang. Ay, wen, dinait na. Nagpintas. Na. Ay, anya nagpintas. Nagalastopay. Saka nagalaspay day tatila na. Lalakaan. Angam day to'y bestida. Ay, saus. Nangina. Di yung madlaw. na mangin insulto ka kade, Marituyang. Pudno mo nga main. Aha, amok tupay matlaang nga utang dayta. Anya, Agpay sumay. Tikunam, jak amaw. Ay, utang dayta. Gayam ko ni Mrs. Lay nga amo jay kaanakam. Kat nasauna kanyak nga imutang ka ijay pwesto na. Di na kumakayat ngam pinautangan na kan takaanakam jay sales lady na. ay, kwa. Oho, anya ko ma. Angam sa bagay, awan bibiyang ko. Anya ko ma. Nagadaw nga agpaiso ti ipaspasikat mo abistidam. Angam utang mo. Nalastog ka. Ay saan? Ibagbagakla ang tipudno. Maribilyang, mabalin ka day apapanawom ni Maribanang. Jak magustuhan ti panagsasauna. Ay saan di ka agkastabari. No kayat mo, si kalaangan ti pumanaw. Ngamin, naragsak kang itay awan kapay. Ha? Kayat mo asawaan. Mas kanunungam ni banang-banangan. Gapo ka day, tinikan na kaitilalakan abistida. Ngay so day ta suot mo ita. Ay kuha, Maray. Nasaysaya at sano pumanaw ka na. Ngamin, kas itinakunak ita. Naragsak kami itay awan ka. Ngam itatanda ka katli. Apay na, takasla apaon na kami mo tayo. Kano inimbitanak mo? Takasangay mo ka ngarong. Wud, ngam
pumanaw ka lang tan, Marel. Marituyang anya. Ala, agawid kan. Apay, di ka mabain ani Mari Milyam amis mo, timang papanaw kan ka. Ha? Ay agawid kan Mare, tadi ka mang riribok dito, takasangay ni Mari Milyam. Ay, kaslama siya, napaikit di ka ni Marituyang na pinagawin ko. Won Maray, nagalas ngamin ti ugali na. Ala, bayamon. Nasken met ngamin nga ikan iti pagpanunutan na. Tadarigat no di na makita ti kamalina. Apalan na kalaunay, Maribanag. Nabay, nagpipintas, nagitisusuot mo, abistida. Ket di na ko maibaga kanyak, taikak met iti bestida. Mapanakot is historyaan iti tattao, analastugak kanaw. Won nga ruda Nalabay anyo ni Marituyang. Umay kayo kitita at picture tayo. Nangirunakat ang papada tayo iti bestida. Ay, won, Mari Milyam, nang runa tabagay tayo atalo ti bestida. Ay, Ay na, agyaman na kada kayo. Tamagustuhan nyo ti dinait ko abistida. Ala, agpa-picture tayo karon. ay, sige. Imayak, Marimilyang. Taumayak agsuriken ka. Tanagsauak iti maday iti birthday. Ammo, Marey, awan ti pilpilyag apakigayaman. Ngamno kasken ka ti ugalay, uray saanen. Ngamen, naglaing ka amang pirdi iti padam a tao. Nagado ti sasawam ka ni Maribanang, kat di nakamot an-anwan. Awan mo't basol na ken ka. Ay ikwa, Maray. Ken maaramid mo pa iti saan arumbag. Imutang kagayam iti agkakapintas abistida, tapno laeng adda pangartap mo ken ni Maribanang. Ha? Awan mo't kit di bibiyang ko, ta saan mo't asyak timang bayad. Ang imbagak laeng ngamin, awan mo't makukwarta, Maray. Ha? Agpay sumat, di kanto pa'y makagatang itinapintas at sinilas mo. Adda pa yun barot na tanapugsat. Ay kuha. Amo, Maray, naapal kalaunay. Ngamdakas nga apal ti addaken ka. Agbalbaliw kan, Marituya. Ay nanatoyang. Tidakes nga apal, itunda na ka iti pakaibabainan. Ala, laglagi pam kumaday ka. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.